Sur ta parole, confession de foi, entrez sous terre pour l'avoir possédé. Sur ta parole, avec votre serviteur psalmiste Théophile Boubi, entrez sous terre pour l'avoir possédé. Or, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Pour l'avoir possédé, les anciens ont obtenu un témoignage favorable. C'est par la foi que nous reconnaissons que le monde a été formé par la parole de Dieu, en sorte que ce qu'on voit n'a pas été fait des choses visibles pour l'avoir possédé. C'est par la foi qu'Abel offrit à Dieu un sacrifice plus excellent que celui de Caïn pour l'avoir possédé. C'est par elle qu'il fit déclarer juste pour l'avoir possédé. Dieu approuva ses offrandes et c'est par elle qu'il parle encore, quoique mort, pour l'avoir possédé. C'est par la foi qu'Enoch fut enlevé pour qu'il ne vit point la mort et qu'il n'ait pas repli parce que Dieu l'avait enlevé. Car avant son enlèvement, il avait reçu le témoignage qu'il était agréable à Dieu pour l'avoir possédé. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Car il faut que celui qui s'approche de Dieu croie que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent pour l'avoir possédé. C'est par la foi que Noé, divinement averti des choses qu'on ne voyait pas encore, et saisi d'une crainte respectueuse, construisit une arche pour sauver sa famille. C'est par elle qu'il condamna le monde et devint héritier de la justice qui s'obtient par la foi pour l'avoir possédé. C'est par la foi qu'Abraham, lors de sa vocation, obéit et partit pour un lieu qu'il devait recevoir en héritage et qu'il partit sans savoir où il allait pour l'avoir possédé. C'est par la foi qu'il vint s'établir dans la terre promise comme dans une terre étrangère, habitant sous les tentes, ainsi qu'Isaac et Jacob, les co-héritiers de la même promesse, pour l'avoir possédé. Car il attendait la cité qui a des solides fondements, celle dont Dieu est l'architecte et le constructeur, pour l'avoir possédé. C'est par la foi que Sarah elle-même, malgré son âge avancé, fut rendue capable d'avoir une postérité parce qu'elle crie à la fidélité de celui qui avait fait la promesse pour l'avoir possédé. C'est pourquoi d'un seul homme, déjà usé de corps, naquit une postérité nombreuse, comme les étoiles du ciel, comme le sable qui est sur les bords de la mer et qu'on ne peut compter
pour l'avoir possédé. C'est dans la foi qu'ils sont tous morts, sans avoir obtenu les choses promises. Mais ils les ont vus et salués de loin, reconnaissant qu'ils étaient étrangers et voyagèrent sur la terre pour l'avoir possédé. Ce qui parle ainsi montre qu'ils cherchent une patrie pour l'avoir possédé. S'ils avaient envie de celle d'où ils étaient sortis, ils auraient le temps d'y retourner pour l'avoir possédé. Mais maintenant, ils en désirent une meilleure, c'est-à-dire une céleste. C'est pourquoi Dieu n'a pas honte d'être appelé leur Dieu, car il leur a préparé une cité pour l'avoir possédé. C'est par la foi qu'Abraham offrit Isaac lorsqu'il fut mis à l'épreuve et qu'il offrit son fils unique, lui qui avait reçu les promesses et à qui il avait été dit « En Isaac sera nommé pour toi une postérité pour l'avoir possédé. » Il pensait que Dieu est puissant, même pour ressusciter les morts. Aussi les recouvra-t-il par une sorte de résurrection pour l'avoir possédé. C'est par la foi qu'Isaac bénit Jacob et Ésaü en vue des choses à venir pour l'avoir possédé. C'est par la foi que Jacob mourant bénit chacun des fils de Joseph et qu'il adora appuyé sur l'extrémité de son bâton pour l'avoir possédé. C'est par la foi que Joseph mourant fit mention de la sortie des fils d'Israël et qu'il donna des ordres au sujet de ses os pour l'avoir possédé. C'est par la foi que Moïse, à sa naissance, fut caché pendant 3 mois par ses parents, parce qu'ils virent que l'enfant était beau et qu'ils ne craignirent pas l'ordre du roi pour l'avoir possédé. C'est par la foi que Moïse, devenu grand, refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon pour l'avoir possédé, aimant mieux être maltraité avec le peuple de Dieu que d'avoir pour un temps la jouissance du péché pour l'avoir possédé, regardant l'opprobre de Christ comme une richesse plus grande que les trésors de l'Égypte, car il avait les yeux fixés sur la rémunération pour l'avoir possédé. C'est par la foi qu'il quitta l'Égypte sans être effrayé de la colère du roi, car il se montra ferme comme voyant celui qui est invisible pour l'avoir possédé. C'est par la foi qu'il fit la Pâque et l'aspersion du sang, afin que l'exterminateur ne touchât pas au premier-né des Israélites pour l'avoir possédé. C'est par la foi qu'ils traversèrent la mer Rouge comme un lieu sec, tandis que les Égyptiens qui en firent la tentative
furent engloutis. C'est par la foi que les murailles de Jéricho tombèrent, après qu'on a eu fait le tour pendant 7 jours pour l'avoir possédée. C'est par la foi que Rahab, la prostituée, ne périt pas avec les rebelles, parce qu'elle avait reçu les espions avec bienveillance pour l'avoir possédée. Et que dirais-je encore, car le temps me manquerait pour parler de Gédéon pour l'avoir possédé, de Barak pour l'avoir possédé, de Samson pour l'avoir possédé, de Jephthé pour l'avoir possédé, de David pour l'avoir possédé, de Samuel pour l'avoir possédé et des prophètes pour l'avoir possédé, qui par la foi vainquirent des royaumes pour l'avoir possédé, exercèrent la justice pour l'avoir possédé, obtèrent des promesses pour l'avoir possédé, fermèrent la gueule des lions pour l'avoir possédé, éteignirent la puissance du feu pour l'avoir possédé, échappèrent au tranchant de l'épée pour l'avoir possédé, guérir de leur maladie pour l'avoir possédé, firent vaillant à la guerre pour l'avoir possédé, mirent en fuite des armées étrangères pour l'avoir possédé. Des femmes recouvrèrent leur mort par la résurrection pour l'avoir possédé. D'autres furent livrés au tourment et n'acceptèrent point de délivrance afin d'obtenir une meilleure résurrection pour l'avoir possédé. D'autres subirent les moqueries et les fouets, les chaînes et la prison pour l'avoir possédé. Ils furent lapidés pour l'avoir possédé, sciés pour l'avoir possédé, torturés pour l'avoir possédé. Ils moururent tués par l'épée pour l'avoir possédé. Ils allèrent ça et là vêtus des peaux de brebis et des peaux de chèvres pour l'avoir possédé, dénués de tout pour l'avoir possédé, persécuté pour l'avoir possédé, maltraité pour l'avoir possédé, et dont le monde n'était pas digne pour l'avoir possédé, errant dans les déserts pour l'avoir possédé, et les montagnes pour l'avoir possédé, dans les cavernes pour l'avoir possédé, et les antres de la terre pour l'avoir possédé. Tout cela à la foi desquels il a été rendu témoignage pour l'avoir possédé, n'ont pas obtenu ce qui leur était promis pour l'avoir possédé, Dieu ayant envie quelque chose de meilleur pour nous, afin qu'il ne parvince pas sans nous à la perfection. Romanda Shagabarashada, pour l'avoir possédé, pour l'avoir possédé, pour l'avoir possédé, Ora Shagamanda Shege. Tous ces héros ont expérimenté la puissance de Dieu. Pour l'avoir possédé, ils ont vu la main de Dieu. Ils ont expérimenté la puissance de Dieu. Je suis venu t'encourager. Parce que tu as la foi, tu monteras. Parce que tu as la foi, tu vaincras. Parce que tu as la foi, je te déclare invincible. Parce que tu as la foi, je te déclare intouchable.
Parce que tu as la foi, je te déclare vaillant héros. Parce que tu as la foi, tu as aussi une grande destinée. Parce que tu as la foi, je te déclare prospère. Parce que tu as la foi, je te déclare guéri. Parce que tu as la foi, je te déclare délivré. Parce que tu as la foi, je te déclare champion. Parce que tu as la foi, je te déclare riche. Parce que tu as la foi, je te déclare puissant. Parce que tu as la foi, je te déclare erré. Erré. Erré, celui qui a crié avant de voir. C'est ça la foi. Tu es erré. Tu es erré. Romanda Shagabara Shede. J'aimerais que nous puissions ensemble faire des prières, des confessions de foi. Commence à déclarer par la foi que tu es déjà ce que tu es appelé à devenir. Déclare-le. Commence à prier avec moi sur ta parole. Déclare que je suis champion, je suis riche, je suis puissant. Chacun de nous a une promesse. Chacun de nous a une grande destinée. Voilà pourquoi je t'invite maintenant à déclarer des choses sur ta vie. Commence à déclarer ces choses. Commence à confesser ces choses. Commence à libérer des paroles. Commence à déclarer la faveur, la grâce, le surnaturel dans ta vie. Commence à déclarer l'impact, l'influence. Oh mon Dieu, que cette parole puisse prendre vie en toi. Que cette parole puisse produire des effets dans ta vie. Que cette parole puisse te guérir. Que cette parole puisse te libérer. Que cette parole puisse t'affranchir. Manda Shegobo. Les temps de connexion divine. Que les surnaturels deviennent notre partage. Rindukuru Shondomo. Que les miracles soient manifestes et glorieux. Randa Shakababa. Quelque chose se passe dans ta vie. Sois maintenant touché. Entre par la foi dans ta destinée. Entre par la foi dans ta destinée. Je les déclare au nom de Jésus-Christ, le Dieu Tout-Puissant, le Dieu des surnaturels, le Dieu de faveur, Ora Shaga Manda Shaga, le Dieu d'alliance, Manda Shogoro Boro Shege Rebere Sanda Manda Koro Sho, pour l'avoir possédé. Ils avaient expérimenté la puissance de Dieu. De même que toi, parce que tu as la foi, tu vas expérimenter la puissance de Dieu. Tu vas expérimenter la main de Dieu. Tu vas expérimenter la gloire de Dieu. Car la Bible déclare ce qu'il a connu d'avance selon son dessein, il les a aussi appelés. Et ce qu'il a appelé, il les a aussi justifiés. Ce qu'il a justifié, il les a aussi glorifiés. Appelés à la grandeur. Appelé à la gloire, appelé au surnaturel, appelé à influencer, appelé à impacter. Romondo Shogoro Boro Sheka Baba Baba. Rekamanda Shegebere Shoro Komondo Se. Rekebere Shada Komondo Baba Bawe. Rekabada Shoro Mondo Shekebebe. Hallelujah. Hallelujah. Alléluia. Déclare ces paroles dans ta vie. Déclare ces paroles dans ta vie. Influence ta vie par la parole de Dieu. Romondo Shaga, pour l'avoir possédé. Regamanda Shaga Baba, ils ont fait des exploits. Pour l'avoir possédé, ils ont vu les morts ressuscités. Pour l'avoir possédé, Mendo Shogorobo. Ils ont fermé la gueule des lions. Pour l'avoir possédé, ils ont tué des ours. Pour l'avoir possédé, ils ont remporté des guerres. Pour l'avoir possédé, ils ont bouleversé leur génération. Pour l'avoir possédé, ils ont conquis des royaumes. Pour l'avoir possédé, ils sont devenus des géants. Pour l'avoir possédé, ils sont devenus des grands.
c'est la même foi, fondée sur la même parole que toi tu as. Parce que tu as la même foi, tu obtiendras le même résultat. Je le déclare dans ta vie au nom de Jésus-Christ. Parce que tu as la même foi, tu entreras en possession de ton héritage. Je le déclare au nom de Jésus. Parce que tu as la même foi, tu expérimenteras la grandeur de Dieu dans ta vie au nom de Jésus-Christ. Parce que tu as la même foi. Je te déclare invincible au nom de Jésus-Christ. Christ en nous l'espérance de la gloire. En Christ nous sommes plus que vainqueurs. Celui qui nous a aimés les premiers, s'il est pour nous, qui sera contre nous? Commence à proclamer son amour. Béni Dieu, dis-lui merci. Sire sa parole pour l'avoir possédée. Né de Dieu, condamné au succès, condamné à l'impact, condamné à l'influence, condamné à la grandeur, condamné à la sagesse, condamné à l'intelligence, comme Daniel à la sagesse, comme Salomon à l'intelligence, au discernement comme Joseph, pour l'avoir possédé. Bénis l'Éternel. Merci Jésus. Merci parce que tu es bon. Merci pour ta justice. Merci pour ta fidélité. Merci parce que tu es là. O mundo shagaba rachere, o mundo shikababa. Rikamanda sharaba baba baba baba. Rigamanda shire. Huburu shugo mundo shaka baba baba. Merci, merci Jésus. Merci pour ton amour. Merci pour ta fidélité. Merci pour ta bonté. Merci pour ta faveur. Toi qui es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Merci encore. C'est toi qui nous as aimé les premiers. Merci pour ta présence. Merci pour ton onction, merci pour cette bonne semence incorruptible qui influence nos vies. Merci pour cette bonne semence incorruptible qui impacte nos vies. Merci pour cette semence incorruptible qui nous transforme. Merci pour cette semence incorruptible qui nous façonne. Merci pour cette semence incorruptible qui nous brise. Rumanda Shagaba Rashigemende qui nous corrige. Rigamanda qui nous rend fort et inébranlable. Rumundo Shagamanda Kuru qui nous prépare à la grandeur, au succès, à la gloire. Merci, merci. Merci pour les terres disposées qui sont de bonnes terres. Sur laquelle cette semence incorruptible est tombée. Et je vois des vies transformées. Je vois des familles Menda Shaga influencées. Je vois des quartiers transformés. Je vois des vies impactées. Merci Jésus. Dis merci à ces grands dieux. Dis merci à ces grands dieux. Que mon Dieu vous bénisse.